Sapunika Ratu Telaga titiang, sangsaya manah titiang. Apa buin gelah, Paman? Né jani lan alih ya kemu, kéngkén ya. Yang gadang jalan. Mamitang nugraha titiang Ratu Déwagung. Nak ngudiang bibi ngidih pelih. Nak kéngkén pajalané da ngudiang néwék tangkil. Okan gelah I Cening Ayu nak dija? Putran Ida Anaké Agung, putran Palungguh Cokor. Kéngkén okan gelah? Kategul ring sisining segara. Hah? Kategul? Wantah. Dong kanti bang kategul sing bisa mabéla. Sampun ten prasida antuk titiang, yan kapining pangkat atur titiang, durusang. Yan alih kamu ka segara lan. Anu piring lah. Durusang, durusang, durusang. Ning, ning, okan ibu nak kéngkén, ning, unduk dadi bisa kéné, déwa kategul ditu. Lacur, Nyamu. Lacur itu kéngkén, ning. Cengah manah titiang, ngelak aja titiang, Ibu. Ning, ngawinang ragané déwané jengah to apa? Ritatkala titiang malancaran ka segara. Bener? Kacunduk titiang sareng beli saking Paorepan, Bu. I Déwa ketemu. Inggih. Begitu lantas kéngkén nang I Déwa kadi bisa mategul ditu? Titiang lemes, Bu. Hah? Mabadeng, I Déwa lemes, no. Yang ajakin nganten, Bu. Yé. Ini belum, ini belum, tiang nak bening nih, Kang. Ini beli yang buat berdua rapi. Masa nak tua nyangkiang? Ah, aku, Bu. Apa buin ibu? I Déwa bunga natah ibu né paling jegég, sing ada nyaingin dini di Jakarta. Tiang nyajak ngredek ketemu lo dong niku. Lah, ada tiang sakit hati ini, sakit. Aduh, Ning, Ning. Yén kamanah antuk titiang. Punapi né patutné Ida Dwagung Putra saking Kauripan kantun mriki ka posisi jagat Pajarakan. Bener. Nika sampun lintang ibu nika. Dados yén kadi titiang ngamanahi, waluya pocong horiné riki ring Pajarakan kaungkap Ratu Dwagung. Duh. Jengah merang titiang. Saja, Bapak. Nanti, Bu. Hei! Cai Agung Kauripan. Mula sing suwa-suwa dening anak waké sakit aja makin jengah saja waké. Mapan waké sing prasida ngusabang kéngkén kadi rasa sakit aja waké ni. Wong jagat waké ni. Séda Ida Beli Agung wit sangkaning parilaksanan cai. Né jani ada putran gelah buka I Cening Ayu. Buin cai malaksana buka kéto. Yén kéné parilaksanan cai, satmaka nulun ni macan bedog. Jengah ibu, Ning, jengah ibu. Durusang mangkin busak penapian. Yén sing benyah jagat Kauripané, ibu sing suka. Gelah sing suka, Paman. Agung dia. Yén kamanah antuk titiang, becikang unén-unén duwé. Waluyané ipun I Walang Sangit, waluyané ipun I Napu Wasani Bikul mangda ngrusak jagat. Nah, yén sing nganti banyak kasih uwug jagat Kauripané sing suka. Hei, né jani tanah nang kéngkén kadi rasa pengawalas wakéné. Sarana! Nah, nah, apa tekone? Wah. Aduh, wah. Wah. Hei! Ibu! Lenan-lenan wakéné jam kejang. Dini ba kéwehné dadi pragina. Dadi public figure raos. Yén sing tuutang, angsa tabuh. Yén tuutang, nyanan viral. Aget pelontos nasi. Yén amoné ba pidabdab Ida Dwagung dini di kauripan dija buin alih. Ada gé oknum né boya-boya ngaé usak-usak gumi. Koné kal ngajegang lestariang seni budaya ada-ada dini di kauripan. Yén amoné pidabdab Ida Sang Nguraya Ngorat. Pamekas jani ngicéning pamargi pragina-pragina lawas. Pragina-pragina drama né suba ngetop pidan. Dugas taun 70, 80 malih kicén pamargi ngaturang ayah masolah ngigel jani dini. Pang sing raos gén ngajegang apa adan nglestariang budaya, raos gén sing ada bukti. Né pragina jani ané ba lingsir-lingsir. Né taun 70 ané nu idup. Men api tau api tenar taun 70 ba sing nu idup, kéngkén ijing ngomong ngigel. Artiné kan mangkin polih ngayah. Lén mula yan ngigel ngajak panglingsir-panglingsir drama ané pido-pido, puih, uling mara mapayas di belakang, puih, aura. Taksu luar biasa. Mara macelep ka tongos mapayas lén baun parfumné ba malén. Yén di Bali baun parfum to malén menurut umur, usia, yén alit, yén masuk mara TK, SD lah paling maksimal. To bau parfumné paling banter ya kapur barus. Yén ba masuk SMP, SMA, ABG raos niki sios. Bau parfumné pasti keras, menyengat, selak 2 kilo mabau. Casablanca, Gatsby, Bulgari, uli luar negeri. Nah, yén sampun lingsir dewasa, kadi ibu niki ring ajeng, dan dados kénten, bau parfumnya pasti lembut, turun kembali ke alam. Cenana. Cempaka. Jempiring. Nah, yén sampun lingsir, umur 60, 70, kadi pragina drama ring ajeng, nika sios, bau parfumnya kembali keras, menyengat, balsem. Minyak angin. Boréh. Apa buin suba kanti umur 80 taun sing ngidang tuun uling di balé, buin ngeras. Mangsit. Ditu demen ati raga dong kali. Mangkin suksma niki ring Sang Werat, mangkin niki ring Rahajeng wengi sareng sami. Ci kuang semangat, ci kuang bergairah. Kuangan energi, ci. Ci nawang jani dini di kauripan. Nggih. Ya dah. Dini di kauripan jani apa-apa adané menyelenggarakan bulan bahasa. Bulan bahasa. Bulan bahasa, ci mangkana semangat harus mengikuti itu. Koné ngajegang nglestariang budaya, apa adané tradisi. Cang ba melajah bulan bahasa Bali. Ba melajah bahasa Bali, ci? Oh. Nah, né baru kok cocok. Seken ci bisa bahasa Bali? Ibi cang ba nangkil ka griya. Nangkil ci ka griya? Tiga saji. Bisa ci matur? Bisa lah. Seken né. Ka griya cang, tiga saji ngumpul cicing, Bang. Oh, ndak mula itu madué seneng mula kén asu. Ngomong cang ka griya. Ah, begitu. Lep cang ka griya, kung, kung, cang ka cicing. Kung, kung, kung. Matur cang kén Gus Aji. Engkén? Aduh, Gus Aji, Atu madué asu. Asu Atu ampun madué putra. Ah. Ci asu madué putra. Di griya. Di griya apa? Men cicing Gus Aji to. Cicing Gus Aji. Sangsot sebutin. Gus Aji madué cicing. Nah, ada Gus Aji madué asu, cicing Gus Aji. Ida Gus Aji madué asu. Kemu cang ka griya. Oh. Kongkong keneh cang kan kéné. Pasti ba cicing né galak sajan, pasti ngelah panak né, kéto keneh cang. Kan cang mamunyi alus, Gus Aji asu madué putra. Aduh. Sing makejang, sing alus, sing. Engkén? Harus anto mamadan ci melajah, perlu melajah bahasa Bali, ada sor. Iring cang, iring cang ida ka jaba. Engkén? Oh, ya udah Bang Griya kan meneng jalané to. Oh, nanya Inggris to. Oh, cang nyupir to. Oh, ci nyupir? Oh. Begitu? Ada yang mau jalan motor. Mobil ya. Mabaos ida Gus Aji. Engkén? Aduh, Tut. Adi adéng-adéng di jalan mobilé, Tut. Gigi kuda ko, Bang? Mun cai matur? Untu patu. Ah. Mobil untu. Mobil Gus Aji. Eh, diapin Gus Aji, diapin Gus Aji, yan ba mobil ya tetep gigi. Ci, yang begitu patuh ci cara kak cang yang begitu. Engkén? Kak cang boleh puan, negak di lénang di anggul-anggul. Gus Aji lunga, bo. Oh. Makta motor. Oeng gitu. Hah? Matur bo kak cang. Gus Aji, Gus Aji, dongkrak tu ngeleder tu gitu. Gus Aji demen masang dongkrak. Sing. Nah, to pemakané perlu dani raga to ngajegang budaya, ngelestariang budaya ané ada di Bali pamekas né. Pang nawang iraga sor singgih basa. Sor singgih basa apa alus bisa? Singgih, alus mider, alus sor. To perluné bulan bahasa né. Saja. Program dané Bapak Palungguh Gubernur luar biasa. Saja. Ini maro ya. Hari Kamis harus mabusana adat Bali, mabasa Bali. Cang jumah bo ngaé peraturan. Engkén? Setiap hari Kamis pokokné keluarga cang jumah, panak cang, kurenan cang, mantun cang, onyang harus mabasa Bali. Yén sing mabasa Bali, magena 100 tali. Oh, besik ngomong bahasa Indonesia, bahasa Inggris, 100 tali. 100 tali. Gitu. Setiap hari Kamis to. Oh. Awang ci sangkal hari Kamis. Adi gitu. Cang hari Kamis sing jumah. Jeneng ci, ci bang sing kena-kena to. Yang kena cang ini cang kena sik malu to. Apa? Ci to. Wih, Déwa Ratu. Nggih, nggih. Pamargan Gusti Patih. Cuk. Dané Gusti Patih. Nah, ini ke gue. Encol gitu dari pulang sana. Penangan, penangan. Apa yang orang ini tadi itu? Oke. Iya, Ratu. Sugra, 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 Gusti Patih. Yén ini cebeng ci, maka cina ci, keneh ci liang ni. Nggih. Liang ba keneh ni, keneh, keneh. Pun pang tiga nunas tu. Oh, gitu. Nggih. Pasang ci gén keneh ci. Tapi men pangayah tu. Salpon wus makarya, nunas lungsuran. Ah, nunas lungsuran. Nggih. Tu gén ci keneh cai. Kabrebehan gumi sing taén ci kenehang. Wah, ini Gusti Patih mara ya. Yén ngurusan jagat, ngayunang jagat, ngayunang napi luir panjak niku ten tiang madué urus ni. Sampun wénten madué urus niku Ida Sang Prabu sané ngayunin. Da kanti ci ngorin bena, bena suba nawang, bena ngiring Ida Dwagung Lingsir, ampun, né patut negak jagaté. Ampun, ya uning no. Kéwanten kabrebehan jagaté buka jani tawang cai. Brebeh menapi niki? Ten ci rasa ngrasang to. Nang tolih ngenehang bena jani panjak-panjak ci dini rasa mertané ada nyuang. Yah. Sing celeg-celeg upapira keneh ya, ngilang makejang sing ada ngelah apa. Mih. Beh, tuh. Yén ba monto panjak makejang napi malih kirangan. Patut ngajeng sampun nunas sampun. Ah, ané kéto-kéto nyidang ci nolih. Nggih. Kéwala ané sangsara, ané sayah, né sing medar-dar, taén ci ngenehang to. Taén Mimi Ratu, nyama, adi telah adi besutan. Mimi Ratu. Ya. Né, né, né. Yén sing mula gegodan né sing kekeni, panjak bena tawang cai. Ratu, sami. Minab iku nunas ipun. Dalar Gusti Patih. Ring carik, mangkin ring carik. Yén dija kadén penangkané, kéngkén. Dingeh cai ada pekeng petaniné. Wereng sami pun beliau. Bikul, pelang sangit. Ring carik pun ten mupu. Coba buka raos bena mara. Rasa ada nak nyuang. Pak Kardin, nyama-nyama ci makejang. Ci ngelah carik kencan ci. Cang di mana sing ngelah carik, ngelah lengan kan cang magaé, cang lemah peteng, tok, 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 magaé, cang sing ngidang méh kreditan masih. Kéwala, di subané lantas Ida Sang Prabu gering ini bokeni Ida ngayuning. Betul. Suba lantas nyangkepang bebaosan ngiring Ida Hyang Maha Yati, Ida Bagawanta duéné. Ida lantas mutusan patut jani Ida Sang Prabu nglarang upakara. Oh, sané ring balé banjar, sané majajait nika. Yé. Mangkin pun, sané majajait ngayah ring balé banjar nika, pacang ngayah makarya niku tu. Ih, Ratu dong, dong, ngudiang kadén ci panjak-panjak ngayah tu. Cik pada menan titiang nika pacang adol niku tu. Ada manten kadén ci. Au. Nang ci bisnis ngotak ci. Mangkin, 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 kayunin Palungguh Gusti. Né jani. Nggih. Ulengang keneh ci jani. Inggih. Betawang ci boren bapa cai kéné unduk bumi kabrebehané yén tekeling ija gegodané bapa sing kondén nawang to. Nggih. Lan jani upah ayu guminé. Oh. Menjalaran ban ngruat sahananing mala letehé. Nah. Ring segara nunas pamanggih tiang. Di posisi jani raga nangun yadnya, oh, pang nyak sida pura gering rupa ké pang nyak sida ijah. Sab-sab merana, nggih, inggih, nah, nggih, sampun kénten titiang sairing. Jani, titiang sairing. Mangkin nak makejang suba nyén sumuyub ngatur ngayah, nggih, cenik kelih tua bajang. Nggih. Sing ada nawang peteng lemah, makejang nangun karya niki pang ci nawang makertiasa kén guminé. Nggih. Jani kéné ban. Punapi mangkin? Ci sing dadi nu kéné keneh ci. Nggih. Dadi apang jani? Mapan nu ngalih dedauh anggian jani kal ngaturang yadnya nini, ngepah ayu guminé. Suh makejang bos siaga yan. Para serati bo pangayah makejang. Sampun jangkep niki. Nganteg panglingsir-panglingsiré ané dot ngertining jagaté. Nunas tirta kanti kema katelengan segara pang cai tawang. Panglingsir jagat drué. Ah, to, to, iwasé, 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 Ané Palungguh Ganésa sampun ketun. Wong suba kanti kéto. Yén sing kang ngertining jagat. Nggih. Sing tedun panglingsir-panglingsiré kanti kal ketengah segara. Segara. Dané Kong Aji Ganésa taler tedun. Mih. Kéné yén naé, yén apa wikan ngamel jagat. Oh, banyak sing makejang, banyak aku tangkil. Aja. Makejang panang pang sida paripurna guminé, ben. Pang sing ada jenala apa-apa. Dasa mala pang ilang lan lebur jani. Inggih. Pang sida paripurna makejang. Wih, Déwa Ratu. Nah, jadi Jero Ganésa padahal sing bani numpang bémo, nggih sing bani. Masa? Tau, orang bani numpang bémo. Nih. Kéto. Jani sumuyub kayun ida. Jani jeg kéné jagat ini. Ah, jani mapan bener pang sing élah-élah, yén monto satian ida mamargi, benak-benak jani. Sampun rauh ring pasepi. Wis, sampun rauh. Ah, duduk, sampun tedung saking dukun, nggih. Benak-benak jani, benak. Sampun tedung. Benak, benak, Yan. Benak. Cai jani. Iya, benak. Benak, benak. Nggih. Panglingsir, panglingsir, benak, benak, ya. Nugroho, atiku lesu sampun nuwun pada utami niki. Belang mundur, Yan, belang mundur, Yan. Ambil mundur, ya. Sangku, sangku, eh. Bener. Nggih, tiang ambil. Semua, semua ratu. Nggih. Sampun edang. Ratu panglingsir sareng sami. Titiang mangaraning karya puniki. Titiang ngangganing Ida Dwagung Lingsir ngaturang suksemaning manah ring suéca ledang sampun sareng-sareng makerti sapunika. Inggih, yén sapunika, restu pisan kepada Oh, mai sangku. Hah? Jani banu ci sangku, salina kita linggihang malu. Sangku. Bener. Bener, nggih. Sing san dadi maketel lan bedik san, pasang jenala adané. Utama. Nah, pang kéto, Bu. Rang naké, bener sing dadi kéto. Lang lencok, lang lencok. Lang naci pang sing cang siam nin. Nah. Tirta mung utama langsung misi bunga. Oh, mula kéto. Oh. Cang siama cangkin. Nah, nah, nah. Sampun, Du. Bu. Nggih. Mapan suba dedauh ané patut kamargiang jani. Nggih. Sinada abang jani. Dauhing serati tukang bantené makejang, nah, pang sida manjang banten dini jani kal mamargiang upakarané. Inggih, ya, Bu, kita titiang naun paotek. Nah, cai nada abang jani malu. Ini. Panyeroan, panyeroan makejang, serati, panganten, pangayah banten, dabdabang, dabdabang upakarané, mapan suba kalah lakar nangun yadnya. Dabdabang, dabdabang. Nah, pakai itu deh. Ayo, lo, lo, lo. Sup ke mana nih? Nah, sini. Ayo. Nah. Lo, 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 lo. Nah. Oh, ini cantik banyak. Ada si Nawang. Lam, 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 aduh, banten. Kemudian dia banten nih. Payas nih, tiga gini, banten sing bisa. Nah. Nah, kalau bisa dia. Nah, lam, lam. Nah. Sangga, sangga, dulu keluar di masjid, dong. Nah, kalau di tengah. Belang pang sing kanti pelih, pangider buana né. Cai ngejang sanggah cucukan. Tulut pukul apa? Tulut. Wah, ini, ini, ini. Bu. Ya. Mapan suba jangkep pawilangané. Papahang ija tongos pabanten ini. Jani ané barak, pangayah. Ané barak, Lon. Nah. Pangayah rejang apa luwih wewalén né? Wewalén itu? Ah, bener. Inggih. Ini pangayah rejang mangkin dulu ngenying, dulu ngenying. Hei. Ayo, tunggu, ayo, tunggu. Hei. Oh, boleh sih, gua ngerjain ini. Oh, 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 oh. Rejang Déwa ya, Rejang Déwa. Alit-alit wé, Rejang. Layu payas Rejang Déwa, ling jam 2 payas. Udah, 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 udah. Kéné né, Mas. Kéné banyak-banyak dreda baktin. Kéné linggih Ida Dwagung. Nah, wéh, mapan suba jangkep pawaléné. Jani menak Ida Dwagung Lingsir. Anu Ida ngadep anu. Aris, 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 aris. Inggih. Inggih, Ratu Agung Lingsir makakalih. Duaning sampun jangkep puniki pawilangané genah yadnya duéné. Iki sampun ring pasisi bagian ring panjak-panjak duéné. Duaning Ratu pinaka pangraja karya, né nuénang karyané mangkin. Titiang nunas ledang, mabaosang picang baos sadurung yadnya puniki kawitin titiang. Paman, men pemangkuné patut muput ya. Ya dah. Titiang cacang pesan, cai sing ingetang petugas. Ini pada di panitia, titiang. Ya, udah, udah, udah. Aduh. Ledang nalar mau jadi nah kawéntenan duéné. Bro, titiang Ratu Agung Lingsir sareng kalih. Inggih, Mangku. Puputang mangkin yadnya duéné. Pesan bapa ditu kaya ngene. Dini, dini. Yang jelema soleh-soleh saja jebok getok ke sana. Mangé niki lho. Kadén ijang dan mané niki lho. Enggal. Ning nak ineng-ineng kaki dia jelema sajan. Aturan-aturan ditu yang Iya. Sugra niki bakulo dué. Oh, bakulo baru, sugra, sugra, sugra. Gamel malu, gamel. Apa karo kartawan malu. Beras kampung pun. Pengayah, pengayah warga sari. Sari. Cekeran aja, cekeran. Oh, pengatur. Lagi nang limang kali kan, apa? Pengatok, apa? Santos malu. Coba pada sayang tuh pokoknya. Apa konten? Apa nyangkep sami, apa nyangkep mangku nggih, jangan tinggal anu manten. Antep kan kandau aja mangku nih. Ayo, apa nggak tahu? Om Ananta Sarana Nama Swaha, Padma Sarana Nama Swaha, Prasada Siti Sarira Siwa Suci Nirwali Nama. Pangulun, pangulun, pangulun. Ayabang, ayabang, caru, ayabang, caru, Bang. Ayabang, ayabang, jam kerja, ayabang. Sang Hyang Triutus tansah mangki sira dalem sidakarya. Aminta sih. Wipraya. Ring sasabran. Asumalani. Segara Kerti. Margiang, margiang, lamakaning sida jagat ica. Para rencang, para prajak sami sampun ngaturaken. Tansah mangki dugraya. Puniki dugraha Ratu. Anabur sekar. Nugraha Pakulun Ratu Batara Hyang Baruna malinggih ring tengahing samudra. Ledang Ratu Batara mangkin budi persatu. Nugraha ring panjak-panjak Ratu ring penepi siring ring Hyang sami sida paripurna jagate puniki. Mapan mangki tansah sira dalem sidakarya. Aweh ta kita tetadahan berharga. Lah, risa sampun kita dadah. Nah, pamulih ta kita maring ngungguan ta. Wadah bersama. Lah, enak mangkin tanda sajero, kalau. Waduh, antuk kabeh. Om Panca Brahma Mandala Kajapan. Om Yagro Sri Maya Mawir Mandala Mulih Pada Luar. Om Ulun Paduka Pada Hari, Om Ulun Sarwa Karya Karma Prasidanta. Om Sidi Mandi Kakedep Sidi Mandi Sampurna Nugraha Yunamar. Baktiang, baktiang, puspang, ya, puspang. Pang Ida rena, jani pang sing bin kena sasam merana jagat. Jani, oh, jani cinahang bakti raga dadi panyeroan, dadi pang dini raga pang slamet rahayu, panyangan, nanang rastiti, rastiti, jani. Om anugrah, om anu aram. Om anu. Anum. Sida sidaning yasa. Sida karya kanayan. Mangké amuat sira Dalem Sidepan. Menawa anak kirang langkung sama sampurna. Ri Hyang Hyang Sinuwun. Wong wetek buta buta. Kita buta buta. Pamulih mariwanta watu. Pasang sarga kita maring désa. Anglaraken Dharma Jati. Jani, jani, bangun, bangun, lanang, lanang. Ulun, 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 lanang, lanang, ulun, ulun, lanang. Mapan jani suba, niwadan katur yadnya, dalan matur ring Ida Déwa Agung Lingsir, lédang Ratu Pedang Lingsir. Inget-inget yan ngaba né lulu anu nyan, do jangan dipasih bin, bin raga ngrereti, ngrereti. Nggih, bagian titiang nika Kak Mangku, mangkin jaba dangi Kak Mangku, budang. Sesari ampun kutang niki. Kén. Oh, utang madaging minab transfer tiang malih bos. Ah. Tadi masih liun dah bedik dah. Ampun, nggih. Ah. Wah, tugas nggih. Wah, tugas. Iya, di dia sampun pupur. Inggih, tuan sampun iku, raris, raris. Oh, lebar ulun caru malu makejang. Nggih. Pengayah, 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 ngambil, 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 makejang caru. Nah, dong, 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 bertukar nah. Dong, dong, masih. Masih, masih, masih. Nyang, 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 nyang. Pedas, pedas. Pedas. Pedas, pedas. Inggih. Sampun, Du. Duh, Agung. Yan puniki sampun mamargi yadnya duéné. Mugi riwastu sangkaning upakara puniki mawastu jagat duéné degdeg kajati mula. Nah, mangkin duaning puniki kawéntenan duéné, raris Cokor Déwa nglabuhang wacana ring ipun panjak-panjak duéné sané makardi indik yadnyané puniki, Ratu Déwa Agung. Nah, suksma gelah kapin subaktin Paman kita masih panjak. Disubané sida Paman nglaksanang pangruatan madan pangruatan ring sab-sabra. Rana puniki nggih. Pang sida sahananang sing beneh pang mandadi déwa. Sahanan buta pang dadi déwa, mapan pang sida gumin gelah nemu né madan kemah ripah loh. Inggih wadah patut kadi punika. Matur sisip pamit lugra titiang Ratu. Lédangang pisan titiang wewehin baos beli sakadi mangkin. Pamekas, Paman. Inggih, titiang. Kéto masih panjak-panjak gelah ri sajeroning jagat. Ya. Apan pamargin upakara yadnya suba sida mamargi antar. Dumadak dumadik, sih Ida Hyang Parama Kawi, sangkaning upakara yadnya ané madan asepit sari, katur maring Ida, sida lantas Ida mapaica sinar suci, tur maning ngawinang prasida jagat lan sadaging jagat Baliné gemah ripah loh jinawi, rahayu sukerta ikang jagat. Sané mangkin beli. Adi, nang déwa ngaksi. Inggih, beli. Yén moné kaluwihan segaran déwané benang jani. Né mulané lati beli. Lugra, lugra titiang Ratu Déwa Agung. Engkén, Paman. Menawi niki sampun pikenohnyané, palungguh Cokor Déwa nangun yadnya niki ring panepining segara, sané kabaos Segara Kertih, Ratu. Tuah misi buka ratos. Patut. Pamané, miharep. Duaning sampun sida mamargi, napi sané margiang beli pinaka yadnya sampun nantar, sami punika malarapan antuk manah suci nirmala. Duaning cingak titiang né mangkin, panjak-panjak duéné sami sampun lesu, sampun madaging taler napi sané aptiang beli, né kinucap nangun sat kerti loka Bali. Sampun sida mamargi, panjak-panjak gelah jak makejang, mai ka purian, nunas malu, disubané pragat nunas, jalan puputang nguncarang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, malih pisan matur suksma. Taler nunas tepuk tangan Ratu Ida Dané sareng sami, sapunika sesolahan drama gong olih Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas sampun prasida tampil ring penutupan Bulan Basa Bali ring rahina mangkin.